Tenenŋe lenki koyen bito fana, juin xason 5 sino 2021. An kun benu taxuntonŋo naxa xubarun dugu Mali ke noxoni ma duna ke noxo ke so taxare ke waxati. Xubare benu ga kite lenki, a xa ma ɲaxare dugo xonte nari kun kiɲanda xa sasa. Jamanen goliɲaŋano hasandi fedon do jamanen marandanon sefe dome. UNTM hasandi fedon ti ɲaxali moxo siri i do transition ɲimanke nga da masala be ɲa. Ken dangi fale i do ministre ɲimanken xa saxena masala. Ken ŋa Sogel Kokala Mayiga. Araba juin xason 9 sino 2021. Ministre ɲimanken do UNTM soron bisimila i kara. Tarata juin xason 15 sino 2021. Sogel Kokala Mayiga xa daga i golliranŋa, a do ministre be ga wo gollinpin xibarenŋa. I bugu fale no ŋa bito 2, ministre be ga wo gollinpin xibarenŋa do taxunan digamu a sage, a do seruku sage nan digamu xari. Ke diganan sage suni na tu UNTM ku serunga wodi kebe na yaxe munda kenŋa. Araba juin xason 23, i do silami dina ɲimanke nda me wari. Jamanen goliɲaŋano hasanda fedanda Serifu Usman Madani Haidara Nwari moxo siri. Ari gara masala be ɲa. I wa goliɲaŋanu xa na wari ni moxo siri ku benu ga kafiya na goli wale ke ɲa. Na wutu men xason 17, na daga wara 25 ŋa. Xaralen xoron hasandi fedun da aniye wutu nanti woni xaranŋen sigindi bito 3 na wutu juin xason 12 ŋa. Yero do kenŋa, i wa murunu gouvernement maxa, a na fere kutu i hane kuya. Goli wale ke mana ni i gara xaramoxo be wara tadi kenŋa ni système LMD. An ga na duguta kenŋa, an ta golle kitana gouvernement ni. Keni bane. Hillandin xa, xaranŋu ŋa na jopene, kay jonko be ni ga o kini xaralemu ŋa, ken xa sigi gili sino 2019. Sikkandi keni, xalisi be ga kini xaralemu ŋa na dude mate goti kebe ra bursu, ti wo wujune baka kenŋa. Naxatandi keni, gouvernement gara kebe ko janvier xaso danginte ke sino 2021. Sirimaxan Seydou Ɲare xaralen xoru ɲumanke ɲana ke ko. Ken su dangi fale, o ga ɲi kebe wali fonkulun ga wa ɲana, i goti kebe ra opération, opération be ga ɲi nan du dabari nan du surondi, an ga wa ndu munda moxo be na ɲa kundunŋa. Dogotorinu sikki kundi ga yaxe munda ya na yaxe tu. Opération ke ni xo misali, an noxonen ta liŋanda, wala an noxon dareni, an ga liŋanda moxo be na ɲa kundunŋa. Wa na kato in bugu sere noxondi wo ken xa ɲana, an konbo na darondi na loxondi wo ken ɲana. Nan surondi nan an ɲa xo i gara an dabariya. Dogotorinu ku sikki, sasa xoni ken ŋo ɲana Malindi yere. I be nugu, a ga liŋi ku be nu da, a ga ra wo gilli nan kiɲuya. Dogotori Berte Dambele Kalini, keni xaleni bindu ɲe. Binu, an ga na bi xo yimbe ra an bi na batere, an ga wa munda na bate be buga ɲime. A ro fo gabe gabe, o raxe ŋaranta kiɲene ku benu ya. O xoni wa koy na gara nanti, o go ku benu wali, na du dabari na du surondi, a ɲa opération ke dambe suyi. An ga wa munda na an duɲa moxo moxo, a ɲa noxu dambe suyi. Dogotorinu taxunten ŋo na xa dugu. Ku xubara ɲo maxa lenki ni kiɲanda xaye, o tini o gemundo duna kota tane. Assalamu alaikum.